Salut d'Artout, jeu. Krogum Sirio gant o skeudenn. Skeudenn potiaouank a gor warwez. Neus e peser liom zo e treze. Machat peus gwelet a c'helloù dija. Der oa chu kampionat ar bed partienou prim. Neus e a ve c'hoariet gant ur harder an pemzek minutet vi pep c'hoarier mu dekeilen bob tol. Hag e oa ed ar maout so eus atra gant Murzin Volodar a zo Russiat a driwer vla, setu. En e gichen emañ penaos un pi konerou hag a zo ur vechtrez vraz a vro India. Ici zo ed ar mob keti e barz tournament ar maouezet. Kar vit seurt kenstrevadegou e ve dispartit ar botre de gameret. Setu Sirio mon bom de rellerzel var taktikou braoa, taktikou brao perpet meus kavet aze touez partierien an ol re ouela erbet, tramaoa an ol re ouela a c'hoarier. Bon, krogoa ive an inigwela erbet da la rede Magnus Carlsen de c'hoari, misi oa se be cheu e trezan hag ar fid, dre ma veze rebechet dean ne whiskeke o penaos diliat cheur war, henez a whiske revragou gin a zebijeke de, a neuze o deus gourdrozen normeur vech a ben a fin nekebe koublet a ze ben a fin en ur ronden benak a pez neus lakenan e fulor a neuze neus kasene da sutal ur fuck you bras neus gret a kuit en neus un tournament. Setu droche un tamm, mais setu gant ur bern traoseus neuze e ba un tournament se liambet gant ze a gant partieno ive ar potiaouank Murzinae. Ok, neuze krogom moment gant Yu Yangi. Yu Yangi zo gant ar zu. Klaskit bob tro e an ar video, klask kemen am akaret. Nemzonjal var antolioù redius, petra ra ber, petra c'halon tapout, petra c'halon gourdrous. Hag e ran a respond ben pem, pevar, tri, daou, unan. Je suis sûr a war o peus sonjet eskop da vach tri zezo c'hoarvet da genta oa bet tour e unan dija tro ar ewen hag setu goudese Yu Yangi hag a zo ur mech braz a vro China noa a berzedomant baraj tri vit Terry Castel a roe gwen an draze a zo an taktik a rankid an abet peguer e c'hoarvez alies kenan en echedou on ichet da Derry ur Castel Mosse o c'haberti ur pez baraj tri. A goudese e veler emañ an eskop a ze o kontroliaj daou a marteze c'halinkas ar marek war l'er. Neuze bezo be rouanez de unan, tag edo ar marek. Ar marek n'ale ket fival kemese car ma vichebet da epem mosse e michigelet tapout e depe war. Setu goude rouanez de unan oa kresket an dagaden gant marek gepe war. Hag e c'hodrozan eskopaj daou pez na lerke mirou douz a rezu d'ober, mais a rewen o deus gret ur fazi amañ, groaet o deus marc'he gepe var vid difen ef daou. A bremañ, setu, zeus moyen reiñ lamp, n'en doare redius. E meur a dol, neus e penaos vo roet lamp da roe amañ gant a rezu. Sur war peus sonjet e eskopaj daou per da roe, rankoudara a roe mon er c'hant da chunan, car ma vechebet tapet ben a fin gant ar marek rouanez dap roe e funan, vicheke bet lamp amañ, dre ma se gwareze gant ar marek, e posib vichebet din c'hoari ber amañ, roe daou, ber a ze, a tapout kalz pejou vid lar a varianez rouanez dap depe var, hag a ze zo mar a tapet meus d'andre zezo marb dos maneke lamp. A setu neus kavet gwellmont da achunan. A setu an taktik boutin ive lakador ber e aj daou vid redia a roe da vont da achunan hag ober ur ber dizoloet da roe o tenar golo, o tenar an eskop vid taga ef daou. Roe ge unan a goudese
Aberzi Evdo. Sais-tu, on sait on dra avec de lié ça, vidonden ken barre ka yuyangi quasiment dovil seiskan. Et wa ezawar de gavou nandrae. Hag dilezen neus, ba perag neus dilezet hag neus netra d'ober goude marek da bevdo. Et te fait ronnes getri berdaroué. Agaman pezai ba horn. A neus e goulet peu sur war, hein. Et vous tapez gant ar marek a lamp d'aroué. Amazafé da efunan, et tapan amant au Robert bouche marvel guarezet gant me marek. Chetu on tagaden glacel larfen, mais de arrive rawa. A zo be c'hoari d'amant gant New Yongi. Ma diom pelor, o selet ouz onitrik a zo be c'hoari d'amant gant Firouja. Firouja a zo be naturalisé gal ne me blaiousou brem hag en inigwel ar gal gwella hein, es officiel. Maxime Vachila grave a oa eve ba un tournament mais neus ket greken mat a Firouja un tournament se. Amant e c'hoari Firouja a ene peur mej brazal an vet dronak hag neus c'huitet un taktik hag benafin neus kolet a bartien. Mais amant per lesan e c'hwi ket kalz taktikou marteze ka fort en tactique en neus c'hwitet tro ar ewen. Tri, daou, unan a gouremeno dare o deus kavet an aber CF6. Chetu, hein. A zeu deus an ebler un tamm bihan hein, so edom o velet un aber smose padal e difennet tergwech a tablo d'arbe on peut tapet tergwech mais petra zo koz. Bah, m'avait tapet gant tour. Ndae, ne ket possible. Tapet d'arand e gerc'hwer, gounet meus ar pez gwerin, sur war e c'hounezin un nail, si tu en olive, se zo a chu. Je pense c'ho drozan nive un eskop da bac'hwer, gant ar stankaden var ar roue. Moi en vi fe tapout gant ar roue, mais nek fe kemat ken nebeut. A blanc da eskop d'ab depem, et d'ab depem, a vraiment machat e velit, penaos ken derc'hel, e c'hwer berd ar roue. Chetu orvech c'hoaz ma kil ar roue e kolendro e eskop, pez ar roue ar splet da rewen, a ma klask mon tostor vit chom o warezi e eskop, ba ben a fin vo kemat ken nebeut a berd ar roue amañ. Roue FPM a GP var, lamp da roue, lamp fentuz war, hein. Mais forcément e ouier hein, même FGD betek alertman a maza a roue retoch touzim badal zeus kalz pejou a liez kenan hein, vo roet lamp der. Achetu ne jom nemet un diskoul mleuze vid a rezu a zo tapout gant neskop. A marvat an draze neus oa kez skler vi Firouja, marvat neus ket sonjet tamm ebet e marreg F6 ive, dremazer partien prim, neus ket amzer sonja le peptra. Mais amant neuze an eus kolet ur pez, n'allant ket a tapout e c'hwer, mais moa en zo tapout a c'hwer. Pas e stanket, hein, pez gwerin e geseiz, ne ket posub tapout nan an dalve fer din an ber, evel just. Neuze penaos difen, ma neus nemet ger c'hwer. A goude eskop d'ab depem et d'ab depem e c'hwer, eskop e eiz, zezou dangerustre, vid a rezu. Da roas an tout e c'hallant a tapout d'un tour a l'arret meus neuze daou bez gwerin hag un tour a enep daou eskop. O pezo derriat, un drestol pe mon otaga, vraiment. Met marteze e kavan gwell le miroud mo eskop amañ a derc'hel gant dagaden, gant un tol gizez HP var, HPM. Chetu, neuze ze ne ket gounet pen da ben, mais reiera même eustra ur splet da rewen a dommage vich be c'hwite gant Firouja, mais ur bravo taktik, ur seurt. Ma gouremeno da reo deus sonjet e marreg F6, gallout ar mont pelor neuze, gant un taktik ar vechman c'hoariet gant a rezu, tro deus tu a rezu, gant Abdou Satorov, ma ha peus kleet nan ose dija an nordibek Abdou Satorov, zo yaouank war, ugen un var nugen bennak marse,
Wabe champion ar bid prim déjà, hein, alies ar Riawank a zo barekor va appartient prim padal et c'hoaz re une tom kosor a zo barekor va appartient sir. En mans on doit arrêter un chutu de runit pejou dustu trop a rezu. L'eskel a randor pem eilen da eonar vidéo hag a respond a ben pebar tri daou unan Rouanez BP var per. Ok, poulet goar, hein, golen an dare. Force penoz, a endal peseur berriouzo, hein, ma kavid reluziet an trom, an iweke penoz klaski penoz ober berriou da roue da genta, hein, en mans eus tour da bedaouz o dave angedet, tour se unan, Rouanez BP var, eskop setri, opala, et on a treuz, vid ober ber da roue. Neuze Rouanez BP var, a ze blanc polek, a neuze oa da roue da efunan a bremañ un neil toleridius, hein, a oa tapout neskop mose, hein, a boueze tapout an neskop se, hein, a endal petra c'hoar vez fe la kom ma vefen lipous bete gre a ze hag e rafen de tapout pez gwerin e bedao petra c'hoar vez fe. Mais fal pute, hein, zezo hachu a blanc mort da eskop hpem, chetu avait fait l'homme da roue, hein, que darit a neus nebler devant nebet effroer a goude eskop gepem en man et l'homme da roue. Chetu a boueze diwal a rait o spis même sera, hein, en dar vor l'ormet a gaze tapet neskop neuze. Gant an tour du aze fall a war ar jeu rak. M'ave tapet gant ar roue, meus daouz iskoulm, sur war peus gwelet ronez da bedao ber da roue, a dap un dron tour, a goudese nem gavant gant ur pez ouzpen, goudet da skouer roev tri, ronez dap e unan, aze neus ket a ver da roue, a sur pez ouzpen meus un goude eskop e pem marteze tour e eiz ben a fin e zama da war marteze unan es ur c'hoaz zo c'hoari tour e eiz vit stanka a Rouanez. Gounid a Rouanez a nepant tour. Men am sonj ez a fen da gerad an tour, men ma den daou. A endal sur war e sonjit e ral tapout gant a Rouanez ive ya, men ben neuze e losk amzifen an diwali gantze gant pejou hag a rank difen meur a bez war an dro. Ze na lonket ober a vechou, rak dihanchet vein da ze dihanchaden eus ar Rouanez vit tapout an eskop e FP war. A chetu goudese e chomant gant daou eskop a chomar a gouan ataou a roue gwen, hein, kourtoz a rand bep seurt ar Rouanez a chunan eskop DP war tour e eiz, chetu an dra ezo gounet neus ket a war a dagaden kochte ar ewen. Tu tour da bedao, dileze oa bet ne beut tolioù war l'er. Tu gouremenou da abdous a torov, hein, et sonjita gant nebeud amzer a vechou vechter trek a vout an neuliad tolou nemeta, hag zoomat, rak ma rutit var an tol an taktik epken, hein, pa ve tentre ar pleganou gise, e c'halid kol, hein, giz an eus diskouezet bremaik gant afer eskop hpem a ze. Ma pious o kaloneg a war vidman da velet partien aronian a ze bok gant ar ewen hag neus gret ur melfazi an man sur war dindan gwaz gant amzer ive Rouanez dap depem bremañ e achu aronian neus un doare gant a rezu trom neus tu a rezu da lakad un termen da bartienman dindan nebeud tolioù tu a respond ben pevar tri daou unan. Bon, an man gwelet ar e taget ar Rouanez, taget ar marek, men e keze ar gant ar pezh an eus rand ober da genta zo mont da daga ar roue. Be an zo berioù gant an tour, me zik a son ket kalz a dra amañ. Un doa real de zonjal zo gwelet ur seurt stum taktik pe ur mod me lerkiet ar pezhioù ma karet vid ober lamp. Neus e mar al fer lakad o Rouanez 10 peus c'hoant,
Peler ve fait lake genor, vidober lam, bah lake ve fait et h2. A ben neuze, et neus roed rouanez h-roer amant, gueledarit man difenet f6, zo taget durich me grand tour, hag e rodrozan lam da roue, nalke tapout me marek a endal, e ran lam da roue. Chetu, nalke achap a roue ken ebeut, neuze petra jom, bah ne jom nemet, kilat gant ar marek, vi kontroli ar garezen. A bremañ, e vo lam da roue en doa re redius, daoust hag un ka fort. Tri. Do. Unan. Ar vechman, pep trav ar ber. Tour ef unan ber da roue. Jetu a zo deut vel ur Suisse bras, vit Benjamin Bocquet pe ka hennes ur vech tape d'an tour et to a rouanez h3 ber da roue. A nalke da chap. Nalke da chap a ken mat molerket ar marek geledarit a boe bremañ e foute da rewen tapout nan, mais deus ket bet amzer. Gout e roue e unan, setu e toio rouanez a chunan ber. Marek ge unan a rouanez ge unan lam da roue. Gant ar marek o kontrole du garezen se. Ma sa fait deus an tual, bah ne a chap feket ken ebeut a ber amant, a tost a war eouz a lam on a guelet er boeladenn genta gant Yu Yangi, maza e c'horn vo roet lam dean gant ar marek, a zo da ef daou, a maza fe da ef unan, e vo roet lam da roue gant ar bouch marvel, kwa rezet. Bon, bremañ kwa ar marek e gepe var, me toj tre e ben a fin, ar vech ma peus pleustret va ar patern ur stoum bennak et ta en dro war lec'h. Stuperak et talvoudus ober poladennoù taktik ingal. Ma ya, houman zo soa ur Suisse. Aze mam gant Safarli gant ar ewen, da ober c'hoar kandennek en e Pragnananda, ou gredon eus ur video diwar eben, car hemañ zo surwar unan eus ar e vareka erbet ben nebeub lavechou aze e triwer vla, hag e dija touez ar e vareka pe gant eus c'hoariet tournament ar gandidatet vit klask mont da DA kampion ar bet, met ar vechman Pragnananda daoust deoc'h bezañ dreist varek, a zo bet pa ket ber amañ gant Tolker Safarli. Tro ar ewen neuze. Pem, pevar, tri, daou, unan. Bon, amañ marse ne ket ken nanatse, rak neus ket ber ebet, neus ket kalstra o da dapout, me are sklefulsa, penons, kalon eka ar c'hanor o do sonjet marteze a berzi an tour e B6, setu. Ze zo c'hoarvet goude eskop ef pem a ne chanj ket kalz a dra kaver an dagadenn ge chanj ar atraoù ranket Michel aken eskop a ro, pe gant nalke mu difen e depem. Neuze, bon, setu, roan meus a respond bramañ, mais tour dap B6, pegur oa taget an tour en ur mod e redi an enebour d'ober an tol gwela, pez o droch un tamm, me noa ket gwelet tiroir. Enfin, noa ket sonjet e oa ken kra. Goude roe dap B6, e ran marek da pepem a gweledarit. Aze e stanket ar marek, setu, a berze meus un tour, tapet meus daou bez gwerin, me ran de gerat ur marek endro. Setu ben a fin meus gounet pempoen a kolet pempoen, pez ne ket kam fall. Nalke a rouanez tapout tamm mod ebet, rak stanket ar marek c'hoaz setu monket met. Tapout a rouanez a ze c'hodrozan rouanez pep seurt traoù. Setu oa bet c'hoaret marek depem, vi klask stankar veskelan, setu perak e la rendor bremaik moa kredor fazi o leuskel neskop e depem, ka ma vi chebe e c'hwer amañ marse vi chebe draze. Hag amañ, an tour ne beut ran eus, me meus tra ram kom kavout traoù fetis d'ober, me on dra fetis a zo amañ, rouanez bepem ber da roue a forigel, a maza fe ar marek var gil, ben neuze e fet taget du tergwech ar marek se. Neuze kermichet tapout gant ar marek amañ o taga an tour, o c'hodrouz a bep seurt a dagadennoù dizoloet gant neskop,
Aze viché ou spencer rodozan et FPM, enfin, tu sais, ne se difen evet, c'est zo, poire. Poire pen de ben. Goude ronez berwer. Et doit taper d'armarek. Agazé et velom, ur jijouenchouk. Gizma la rogne à la monek, mais qu'on s'en calze à la monek, mais un taux les triat a fait son roi ça. Rak m'avait tapé et bpm. Et l'air à tapou du stu à ronez, c'est chaland. Ober un taux les triat, tu adober au gourdrous ken bras à yinim enebour pe brassor, en moins rend berdaroué, tu couteau brassa possible. Hag tapin et bpm ar l'air. Tu wabe roide escop cpm, mais taper dans le tour même stra. Hag tour epem, azé en mgav en ligne nut, tu en mgav studet enorm quoi, gant tour se. Hag écolo d'enlever, force nos écolo pejou azen eus netra d'ober, la com ronez da bpm, a da bpm, escope c'hwer, chomara stanket ar marek, tu CP var, hag an de c'houni d'ar marek, hag emo ur pezlon ospen. Tu hemañ oa tiez de jedi petek pen a drazur, mais mo peus bet ar menos tour da B6 a marek da epem da eul, déjà peus tu peus hygiene tactique hag an dreiz zo sin vat. Ok, fouman azel trom eus tu a rezu, vit o nitrik bec'hoariet gant Yann Nipom nechi, hag a zo hag a oa nep Carlsen, tu courfen vi klask d'ave an kampion arbet, mais ben a fin Carlsen o chomet kampion arbet, mais chomara unan eus a reweler arbet vel just, c'hoari oa bet marek depem gant enebour Sindarov. Ok, amman, penaos ober, vit derel gant dagaden. Malos gant dor, pep eilen an ar video. Hag a respond bremañ, gouremennou dare o deus kavet ronez getri. Bon, beveler emañ stanket amman, tu ur ronez getri, neus ran d'oberlamp daroe, met ne ket difennet ket ar marek. Tu ralbe an tapet, mais heureusement noir, on eus un eil marek. A zeu amman da gepevar, me pa velenze a rog da genta, moi prendre de comprendre perak oa ket lamp daroe nan ne velenke, penaos c'hale ober ar ewen vit nem zifen. Ha koulskoude eus un difen neuliad tolioù redus, oa bet c'hoariet an ar rog gant nepo, pegur noa da me sonj pegur oa tremenet kalz amzer, oc'h en em sonjal var an dreiñ. Chetu, penaos erer bremañ gant ar ewen, vit chom bev. Chetu, aze la ranket kaout ur blegañ kevatal, mais chom bev, chom ur bartien. Neus nemet o un euliad tolioù resis, da gavout, ne kedez. Se dreret an dre ma rodrozlam rom kom ober ber. Ber da roue, roue a cheiz, ber da roue c'hoaz, derel da jedi, keit ma zeus berioù, ber da roue for igel royel, chetu e rank ar marek se bout tapet, na l'air ket mon e bio ene, chetu rouanez kepem ber da roue, chetu ober a pem ber da eul aze, kreget da vean dangereux un tambian, roue a cheiz, rouanez da pach pem, hag en ur ober an tolman, et tifen diouz al lamp e aj daou, hag etag even tour ese eiz benefin, deus ma zeus bet marek etri, o c'hodroz lamp hag ober farigel tre en daou dour, benefin gwelloc'h evit a rezu, de din a beun de c'hounit, met diskouez a ra un pegen diez e trechi seurtut a zo dovir c'hwer kan, pa diskouez kol pep tra, e kavon doareoù, e kavon trikadennoù, vit bezañ saveteit, quoi. Hag amañ ne ket kenez aze rak da skouer m'ave fait tour geunan, mont ne cheker c'hoant tapout an tour,
Dre m'avait fait taper on mini, Marseille et son chevem, Roari, tour sepem. Mais, Azé, vefem kelawen, a blamour da epem. Epem zo soueus, peguer. Et tifenant me rouanès, hag et tikoran en escop varzu H6, vraiment, er rodrotan lambda roue glissé. Je de skemen a souez a nous var bléguennement. Agae, en difen, ralfe bien, Roari, fpem. Soit ça difen, Andreis au stum nevelerket lié c'est enechedou benefin nalke tapou d'un ordre dremen a pez et endal et colfe rouané ça avait fait l'homme quoi. Je tu au azé tagaden d'isoloet agazé stangar veskelen fentu zawar quoi. Ouais, je tu erfin wabe gounet andrai gant nepo mais franchement dans la carte en ordre de Gavout ar gourdrous an armen oz lamp gant ronez getri a gant difen. Petra jom ganom, ba chomara un ganom a une l'er ma wabe karsen o houz enfin. Rede anza ouive ben fin e neus kuite dans le tournament, mais aro kuita dans le tournament et oa falput et zisor ou un ral a vech et noa gret disor ou ken fal. Dreistol en ini noa kolet a enep murzin a oa deud d'ave en campion da ouzez war l'er. Fouman oa fal en figure, oa même oa ket gwele karsen c'hoari oa ken fal jammeus. Mais fin, fouman oa tentre a ditenus a enep Daniel Darda, ur pot hag a zeu de naonet vech an amzer. Manifestation ket de izel vroiat, enfin ze ket liez da naonet, mais tro moa bet de vel nan. Hag a zo ya havel ouspenn daouvil c'hwerkan e parti nou sir chetu barzan topkan erbet. Hag oman neuze neus taket rouanez Magnus hag neus c'hoariet rouanez e c'hwer, a daouz dan daou bez gwerin nebetor vid ar ewen, machat zeus pe a dra d'ober amañ vit de c'hell gant da gaden. Chetu penoz ken de c'hell gant da gaden vid ar ewen a lakat plegen Magnus da vean 10 pontus de zifen. Pem, pevar, tri, daou. Unan, tour da page pevar, tapet neskop, a berze de ralité. Je tue un tapou des HP moment, de songer de ba neke ken kran, série ar golonen. Je tue chronopeus oui digeri kassar pejou, toche tous a roué, kassar rouané c'est geseiz marteze vid reilam. Des sonjal et sort temou a gazé darda un kajimon hepre derrière a ze santé de neus a lies a rivela herbet au de ce nanien le vite roari mat benefin a neige donc epeptra mais il y a au anien a lardé de roari tout le manteau quoi. A goudé tour da bech pevar ge da page pevar et ne soirée gepem agaman et dangerustre un ra gourdros aran ronez da page pem rouanez a c'hwer a rouanez geseiz. Matafe a roue e ge c'hwer, a zed oa ket kalzamzer gant karsen kenez nebeut, neuze e tefe ar marek. Hag ar marek se pegen dangerus, gourdroz ar marek a pevar, gourdroz ar an tour, gourdroz ar marek geseiz. Gudarit ma teufen a-benn ma randra ben a ket, ma tand a-benn da c'hoari marek geseiz. A ze goude rouanez da page pem, zeus lamp da roue, tu dangerustre, Magnus oa kilet a ze da ge eiz, ar marek oa deud da fpem, normal a war an alanke tapout dustu, e hpem a endal et te faire rouanez a stri. Di welet, car dommage veche foueltra ar bartien ken tocht on avait en gounet, mais ber a ze ber a goude se c'hallan rayor ber c'hoaz kassan tour da square. Agaman e mar vid ar ewen, car on eus daoudol vid oberlam a me meus ezon nemet unan. Chetu. Chetu noa oa kebekouet en tout trapse darda tam tout, darda noa c'hoariet marek goude roegeiz marek fpem. Stankar rouanez a gourdouz a bep sort trao. Bon, tour d'essai a zo ar fazi, mais 10 pontus et difen mat a ze de ce vid ar ezu. Rouanez a chpem, rouanez se pevar,
Otaga an tour, hag Otaga e pevar. Hag aze neus gret ur fazi, neus roe ge unan pez a leusk ranez da e pevar, goude marreg a c'hwer roe e feiz, distrai a ra da FPM, vit gourdroz lamp da roe, neus e distrai a ra Carlsen ivet da ge eiz, kenten vel ma oa, ma piche gwelet ar video, kar aze laouen oa d'ober rampo dre ma sonjedon e oa flashtret a oa marv. Marad n'eche gelek ken derc'hel gant gerc'hwer d'an mare bennak, da skouer ze a gerc'hwer, ze vichebe an tol gwella, me cho maradan jerustri gant nebeud amzer, hag o penaos o preder psychologel zo ive, pa re rampo ene pa an ini gwelle ar bet, hag eve ken kompliket ze on e aon c'huita rampo a derc'hel de c'hoariz. Setu oa gret rampo, me meus tra oa tochtre de flastra Magnus Carlsen amañ gant an aberzh kalite tour da bach pevar hag e pem. Ma michans neus plij dor, ma peus wi goulennoù variant chouzo lakit de neveziadennoù, hor in hor video diwar o fen, aze in o daou l'er ma vez gwellne o c'hoari. Setu, ken ar c'hent tro